Ayo teman-teman, kita bermain tebak hewan bersama kereta api amazing. Kira-kira hewan apa ini ya? Dia bangunnya malam hari, matanya bulat besar, suaranya kukuk. Kamu benar, itu burung hantu. Kira-kira hewan apa ini ya? Badannya besar dan kuat, kulitnya tebal seperti baju besi, punya cula di hidungnya. Kalian benar, itu adalah badak. Kira-kira hewan apa ini ya? Yang ini gagah, bulunya tebal, kukunya tajam, suka sekali makan madu. Kalian pintar, itu adalah beruang. Kira-kira hewan apa ini ya? Ekornya panjang, suka makan pisang, hobinya gelantungan di pohon. Tepat sekali, itu adalah monyet. Kira-kira hewan apa ini ya? Warnanya hitam dan putih, matanya ada lingkarannya, makanannya bambu. Wah, betul. Itu adalah panda. Kira-kira hewan apa ini ya? Tinggalnya di padang pasir, punya punuk di punggungnya, jalannya jauh sekali. Kalian benar, itu adalah unta. Kira-kira hewan apa ini ya? Mirip ayam tapi besar, ekornya bisa mekar seperti kipas, suaranya kluk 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 kluk. Kalian benar, itu adalah kalkun. Sampai jumpa di tebak hewan berikutnya. Ini angka 1. 1 keledai yang kuat dan sabar. Keledai sering membantu membawa barang di peternakan. Sekarang angka 2. 1, 2. 2 merpati putih yang sedang terbang berpasangan. Merpati sering dipelihara karena indah dan pintar pulang ke rumah. Pulang ke rumahnya.
Ini angka 3. 1, 2, 3. 3 burung puyuh kecil yang lincah. Burung puyuh bisa bertelur setiap hari. Angka 4. 1, 2, 3, 4. 4 domba Garut yang gagah dengan tanduk yang melengkung. Domba Garut berasal dari Indonesia dan dikenal kuat. Ini angka 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kucing lucu penjaga lumbung. Kucing membantu petani dengan menangkap tikus. Angka 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ayam kalkun yang berkokok ramai. Ayam kalkun berbadan besar dan berbulu lebat. Ini angka 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bebek Bali berjalan berjajar. Bebek Bali punya leher ramping dan suka cari makan di sawah. Angka 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kerbau besar yang berkubang di lumpur. Kerbau sangat kuat dan membantu petani membajak sawah. Ini angka 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 angsa hitam berenang di kolam. Angsa hitam anggun dan jarang ditemukan. Angka 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 anak sapi yang lucu dan menggemaskan. Anak sapi suka bermain dan minum susu dari ibunya. Hore, kita sudah belajar angka 1 sampai 10 sambil mengenal hewan-hewan peternakan. Ayo naik kereta api amazing sambil mengenal nama hewan. Singa,
Gajah. Monyet. Beruang kutub. Katak. Koala. Zebra. Jerapah. Kambing. Kerbau. Kalkun. Burung puyuh. Kukang. Seru sekali perjalanan mengenal hewan kali ini. Tunggu petualangan kereta api berikutnya. Ayo teman-teman, kita bermain tebak hewan bersama kereta api amazing. Kira-kira hewan apa ini ya? Badannya besar, warnanya belang hitam putih. Dia menghasilkan susu yang sehat. Kalian betul, itu adalah sapi. Kira-kira hewan apa ini ya? Kakinya kuat, larinya kencang sekali. Dia bisa ditunggangi. Yeay, benar. Itu adalah kuda. Kira-kira hewan apa ini ya? Telinganya panjang, jalannya melompat-lompat. Dia suka sekali makan wortel. Kalian hebat. Itu adalah kelinci. Kira-kira hewan apa ini ya? Hewan ini punya sayap warna-warni, terbang menari-nari di taman bunga. Kalian benar, itu adalah kupu-kupu. Kira-kira hewan apa ini ya? Punya tanduk bercabang di kepalanya. Tanduknya mirip ranting pohon. Kalian pintar, itu adalah rusa. Kira-kira
Hewan apa ini ya? Badannya kecil, punya kumis dan ekor panjang. Jalannya sangat lincah. Wah, keren! Itu adalah tikus. Kira-kira hewan apa ini ya? Mulutnya besar, giginya tajam sekali, kulitnya keras dan kasar. Kalian benar, itu adalah buaya. Sampai jumpa di tebak hewan berikutnya. Ayo naik kereta api amazing sambil mengenal nama hewan. Anjing, lumba-lumba, domba, pinguin, macan tutul, orang utan, rubah, elang, flamingo, ayam, kucing toiger, badak, iguana, seru sekali perjalanan mengenal hewan kali ini. Tunggu petualangan kereta api berikutnya. A. A untuk ayam, B. B untuk beruang, C. C untuk cicak, D. D untuk domba, E. E untuk elang, F. F untuk flamingo, G.
G untuk gajah. H. H untuk harimau. I. I untuk iguana. J. J untuk jerapah. K. K untuk kucing. L. L untuk lumba-lumba. M. M untuk monyet. N. N untuk nyamuk. O. O untuk orang utan. P. P untuk panda. Q. Q untuk kuoka. R. R untuk rusa. S. S untuk singa. T. T untuk tikus. U. U untuk unta. V. V untuk viper. W. W untuk walrus. X. X untuk X-ray tetra. Y. Y untuk yak. Z. Z untuk zebra. Ini angka 1. Satu kanguru melompat tinggi. Kanguru bisa melompat hingga 3 meter.
Sekarang angka 2. 1, 2. Dua badak berjalan pelan. Badak punya kulit tebal seperti baju besi. Ini angka 3. 1, 2, 3. Tiga beruang berdiri di atas dua kaki. Mereka kuat dan suka makan madu. Angka 4. 1, 2, 3, 4. 4 unta berjalan di padang pasir. Punuknya menyimpan makanan dan air. Ini angka 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 hyena tertawa bersama. Mereka adalah pemburu yang sangat pintar. Angka 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kura-kura berjalan lambat. Cangkangnya keras untuk melindungi tubuhnya. Ini angka 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 landak menggulung tubuhnya. Duri mereka tajam untuk melindungi diri. Angka 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 burung kakak tua berkicau. Mereka bisa meniru suara manusia. Ini angka 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 dugong berenang pelan. Dugong sering disebut sapi laut. Angka 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 rubah berlarian di padang rumput. Mereka pintar dan lincah. Hore, kita sudah belajar angka 1 sampai 10 dengan hewan-hewan kebun binatang. Jangan lupa like, subscribe Keluarga Amazing, dan share video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Berenang dengan lincah, begitu belut laut, panjang dan licinlah. Si ada cumi-cumi, semprot tinta hitam. D,
Dugong suka makan rumput laut.